Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi murubbi ókkol, añára Rohingya báiyain ókkol, kiyólla añára Rohingya kumottú forai feliwa hotábattára kiccú. Toi ín monot gorí dibolla bóli, añára Arkanor, onora añára Rohingya kum Arkanor miras dát diyan, Arkanor hók dát diyan. Añárattú sammai attú atta istiri dokument asé, añára dokument sára manúic no. Añára istiri sára manúic no, añára sammai sára Rohingya no. Asasi Rohingya de tolla onoráre e mocuwaran diddiya. Ze tarikor mazé 2012 mazé junisaid gorónor baade Rohingya kumor tollere fúrai giyói, Rohingya kumor lorai goródde fati fúrai giyói. Tóile Rohingya kumore embesi mazé niyainné. Tin hoiccá futotti hotá ín debol idebol kiyólla hoó foredde. Onora pablik báiyain ókkolor zeénor mazé ó age hoiyé dé hotá ín fore no zaibolla bóli miyontú aníyore 2025 mazé zanai diddi. Tóile murubbi ókkol, báiyain ókkol, 2012 lasor mazé e social media ín niyóilla. Toi social media niyóliyóre Rohingya ókkol social media mazé beca beci Rohingyar MP óite, Rohingyar murubbi óite, Rohingyar elómdar óite, Rohingyar amam óite, Rohingyar maa boinain óite beca beci gurufór mazé asé. Uggúa gurufór mazé 500 500 Rohingya maa boinain ókkol, Rohingya báiyain ókkol táito. Héçe córaf ekkán tofik solto. Tofik ki solto de hoi faro né? Rohingya kumottú hámaha lorai gora foribó. Ki hoódde tofikor mazé, ki hoóito de fottí gurufór mazé siyasot loi Rohingya kumor hók no aibó. Rohingya kumottú hámaha tollere laibó. Rohingya kumottú lorai gora foribó. Rohingya nojuwanottú Arkanor mazé lorai gora foribó. Lorai goríle be Rohingya kumor hók aibó de, ar noóile Rohingya kum Arkanottú fúrai giyói, fúrai zaibói. Eén hoiyóre zedún guruf asé, edún gurufór mazé e mocuwara tofik ibá solto. Eçe háfes ókkole yó dito mocuwara ín, moloi ókkole yó dito, añárar MP ókkole yó dito, añárar murubbi ókkole yó dito. Añára pablik báiyain ókkole átot tali ditam, fúl tuli ditam, thank you ditam, cúkuriya liki ditam, jazakallah háir buli hoi liki ditam. Añára ham ín goijjílam de. Beca beci gura guruf lal ói zaito goi, átot tali maitto de ítarar speech or uore, tarar hotár uore. Onora ettura beimani goijjó de 9 October baade. Allare zuab diya no foribó. Añí gobále furuk loi hoiddiya. Uggúa onoráre hoóidde aññí aziya 2025 or mazé hoóidde. Uggúa Tawen Family group accíl Rengunor mazé. Ki group? Tawen Family group. Ei Tawen Family group or mazé añárar zedún murubbir nam dóijje ehón, zedún MP asé, zeduggún activist asé, ehón duniyar agamotá ziíne abas tuléra, ki nam bóle, ARSA re attack goré dé activist ókkol eriya, MP ókkol eriya, murubbi ókkol eriya. Ín beggún Tawen Family group ibár mazé accíl, añára yó accílam. Tóile Rohingyare borbad di baade tará ki hoitó? Last or mazé añárar MP Suemon dhaibar thaim aiccé, yá dhaibi goi yá. Amerika dhaibi goi. Buzí faijjó né? Añárar MP Suemon ki hoiyé hoi faro né? Iín misá hotá hoilé Allaye añáre dóribo. Aññí pablikor miyontí Allare gobá gorí hoiddiya. Añárar MP Suemon nizor mukót zobani hoiyé dé. Rohingya kumore embassy niyani baade hoódde hotá iín. Yá dhaibi goi íba yá. Hoóde Rohingya kume hoóde, kumore hoóde hók nodibó, Rohingya buli hoi mani noloibó, íbaye mesal di hoiló diya. Arkanot asé dé, añárar Rohingya báiyain ókkol, góror mazé uggúa morotfua tháile, morotfua íbare góror gírattú baáre niyalai do maa bafe. Hone hoódde? Añárar MP Suemon hoódde. Edda ottí muj diya foribó. muc gola foribó. Ar dáhottí guru gola foribó. Ar dáhottí sóol gola foribó. Ar dáhottí óroin gola foribó. Tóile íba añárar hók añára faiyum de. E hotá uán de añárar MP Cuimonge Tawen family group or mazé hoóila one. Mohor one uáno hoi faittám Allah, ze tarikor mazé dhola kar dhoitto hoór, fañs hát dóre maincé dhola kar loor, tin hoitta hutúre singori filabor, one búl loibolla furi, MP bonibolla, one fait kella no goró. Rohingya ókkol tin hoitta hutú ibá iri no diba, white card ibá no loiba. Onora zedún Bangali boniyóre Rohingya koumore dúha dibolla, onora de asé, onora tin hoitta hutúre gosái di, hoile cúrur mazé onora ki nam buli hoó, Bangali card loiyóre, Bangali hutú loiyóre punzen lei dóijjo de héçe, añárar MP Cuimong tará zedún MP asé, ín beggún asé yá. Ín loi baade fura Rohingya koumore holla honnánti háillo de, 90 mazé, ín dhebori dhebol kiyólla hoóidde, buzíbolla hoóidde. Ki nam buli tuáñra tin hoitta hutú gosái dibilo. Halas, dhola kar lo. Endilla hoiyóre dhola kar luwa bái. Dhola kar luwa bái baade 82 or ufudí mazé sain gorí ki hoór? 82 or ufudí mazé, ín de asé beggún Bangali, kuem Bangali buli hoil nam di félaiye. Di baade Bangali baade ar hotá yó no hoór. Baade hoóde, ebela hoóde embassy dóro. E thaimor mazé, gurúfor mazé beggúne ki hoitó? Allattí mago. Ó bazi, nam dóri dóri hoi farim mui. Ezzon ezzon nam dóri hoi farim. Allattí mago, ya Allah. Arkanor zagar mazé uggúa Amir sáb aibólla onora Allattí mago. Honóde larái gorí fati uggúa uda nai ar Rohingyattu beggún furai giyói, hótom ói giyói. Daktor Yunus ó dai giyói, Mastor Nurus Salam ó dai giyói. Añára Moula Hanifa sáb ó Allah rahám óibo, yó behar ói giyói. Ar de kiccú nai. Ya ki hoór, gurúfor mazé, ki hoór? Hóde Allattí beggúne mago, uggúa Amir sáb. Hóde Arkanor mazé aibólla, onora añára beggúne Allattú magi. Mori bare de híbattu dá tiañ luwa foribó. Rohingyaye larái goré de hínoré modot goríbolla noujuwan ókkolore Arkanor mazé. Ei 2013, 2014, 2015 or hotá hoóidde bái. Buzó na? Hé, 2012, 13, 14 or hotá hoóidde. 15 no. Hoóde uggúa Allattí mago Amir sáb aibólla. Bari kudde de íbattú yó tiañ diya foribó, moris bare de biçí íbattú yó sanda diya foribó. Beggúnottú sanda lo, beggúne sanda dibolla toiyar, bare bútore beggúne sanda dibolla toiyar. Allattí mago, uggúa Allar gabi modot loi uggúa Amir sáb honó Arkanor bútore aibó né. Endilla hoiyóre e gurúfor mazé abas tultó. Gobá hísabe hoóir, añárar Moulana Hobir sáb. Ek Rohingyaye hoóde uggúa uggúa tiañ dile 40 lak tiañ uçé Rohingyattu. Mouloi Hobiror foóila WhatsApp niyoliyóre WhatsAppor ekkán kilip. Uggúa uggúa tiañ dile hoóde 40 lak tiañ. Rohingyaye kiyólla larái gorí no faittó. Allattí mago Amir sáb uggúa aibólla. Honikiyó báfi uthá no fare. 9 October 2016 mazé tana cúgon maijjé dé. Añárar Allar oli Abu Ammar Jununi sábe larái gorí baade, tana cún mari baade, foóila kilip añárar dece murubbi Abu Kalam Háidori sábor hañsé kilip foóñsaiyé dé. Hone? Amir sábe. Allar hókum loiyóre onorá maigge zonóni Allattú gabi modot aibólla, uggúa Amir sáb aibólla, e Bormá loi larái goríbolla. Toh larái goijjé uggúa Amir sáb Allar gabi modot loi aiccé dé noó né ki ba? Hondila zagattú hondila zagat zaiyóre tana cún maijjé goi dé, Rohingyar nojuwan loi. Eçe honó Pakistani loi maijjé dé noó toh, eçe Bangali loi maijjé dé noó toh, eçe Thailand or Thai Musolman loi maijjé dé noó toh, Rohingyar nojuwan loiyóre maijjé goi dé noó tana cúgot bái. Mari baade elan gorí diyé dé na. Yá baade lóti onorá Allattú maiggó dé hínoré Allar hañsé dua goijjíla de híinore dui sair fañs bosór Arkanor mazé uggúa endilla larái goríya fathi uçíbolla dua goijjíla. Te íba zeto uiththé, onora zedúne gurúfor mazé galat de gom maijjíla, Kuran hádis fori, siyasot fori, Rohingya kumottú átot táli adde fúl loiyóre de galat de gom maijjíla, Allar ducmon ókkol, Allar gozob ókkol, iín beggúne de Amir sáb íbaré onora attack goródde aijjó foijjonto. Iín bemani noó néki? Onora Tawen family gurúfor mazé no hoó néki Rengunot bainná de íbar mazé? Añárar MP Shwe Maung óite, añárar injiniyar U Thahe sáb óite, añárar ki nam bole hoó, Aung Zaw Win sáb óite, zedún asé eri añárar daktor Yunus óite, mastor Nurul Salam sáb óite, Wakar Uddin sáb óite, zedún sáb ókkol adde MP ókkol asé, zedún activist abbare Solimul Kalam óite, Mahammod Nur óite, zedún asé eri duniyar mazé ya, Muhiuddin sáb óite, zedún asé ya, e beggún Tawen family gurúfor mazé accíl. Hé, hoçé giyé goi? Edda hottí oron za foribó, edda hottí ki nam bole hoó, sol gola foribó, edda hottí guru gola foribó, edda hottí muc gola foribó, ma baf hottí fuain de asé, gírar baáre niyala diya foribó. Yíanor maáni ki? Yíanor maáni ya, onora hoiyó de yíanor mazé beggúnor toufik eddoilla accíl de étolla, beggúnor abas eddoilla accíl de étolla. Allar oli uggúa aconor mazé zaiyóre de asé, añára noúda siní, zaiyóre ham yían goijjí. Toi goijjé mottón kiyólla onora de asé ende añárar DG daktor Wakar Uddine olfo gorí manúic inore hoóde dóri doóna. Ende beggúne miliyóre dóri doóna hoiyé de yíanor mazé. Añárar daktor Wakar Uddin sáb íba toó de Allaye rahamo mori giyói, íba toó ki nam bole hoó añárar daktor Yunusor tabbe, mastor Nurul Salam tarar tabbe óde. Óde ítara tiní zonor tabbe. Zikká zaiba zo, Rohingya koumor 17wán cóoror murubbiyani kualadde aijjó foijjonto daktor Yunus, mastor Nurul Salam, añárar MP Shwe Maung. E tin zonor tabbe zoriya e mamala iín óiye de. Onora Allattú maggíla de noní? Kintu añára gobá di faijjum bái, añára toó no mori, duiye zedin social media banaiyé hédin loti añára así toó. Añára banaiyé de toó social media, 2012 zedin noillé social media, hédin loti añára cúru goijjílam toó. Guruf ókkol banai banai, 500 500 manúic loi loi. Budget guruf banaiyum né, uin banaiyum né, iín banaiyum né, córof uggúa Rohingyar enkilaf uçíbolla, Rohingyar enkilaf uçí mottón kiyólla bák bák ói giyói. Ende budget gurufottú ki nam bole hoó, maijjé mottón budget gurufottú tura gorí modot goijjé mottón híba báñgi féille. Budget de fela, zetará budget banar hítararé loror, hítararé ze decót asé, e decór hókumotoré lagai diyóre hítararé diyólot golabor. Iín goijjó de noó néki onora? Onora tinnúa murubbi, tará keén goijjé? Allar ducmon, Allaré zuab diya foribó onorattú. Iín fore no táibo añárattú. Iín song gorí gorí Kuran dóri dóri hoilé de hoppara diya no foribó. Hotá iín. Zeto 2012 mazé maijjé, 12, 13, 14, 15 mazé ei toufik íba noní accíl de. Fura Rohingya koumor abas eddoilla noní accíl de. Onora Rohingya koumor pablikottu átot tali, ful, fulor sára, baade cúkuriya, iín loila de onora hotá iín hoi hoi, jahátor hotá hoi hoi, jahátor elan gorí gorí. Aziya de asé, ki nam bole hoó, zeto larái gorér Abu Ammare, baade hoó de jahát cúru no, íba hoó de endila, íba hoó de hala fati, íba hoó de endila, eén hoiyóre zedún fitna goilla, Rohingya koumor hók onora noní aitó no dódde. Aijja, ar noóile onora soó, Rohingyar murubbi ókkol, Rohingya báiyain ókkol, Rohingya koume lori cúra dóijje de iín ektarar hotá noó. Age bura-buriye hoóito añára fúintam, age furikká accíl. Furikká baade Bangladecór mazé gáñthi loiyóre, Rohingyar gáñthi loi, añárar mastor Nurul Salam sáb, daktor Yunus sábe ki goré, ki no goré, Bangladecór mazé sekenor hóbor seken Bormar sorkaroré foóñsai dito. Toó lastor mazé tará beggún Rohingyare féliyóre dáiyi goi, añárar MP ókkol ó dáiyi goi. Añárar dece murubbi daktor Yunus adde mastor Nurul Salam ó dáiyi goi. Fati yó fúrai giyói, tarár tonleri yó fúrai giyói, beggún hótom ói giyói. Akéror mazé 9 October 2016 mazé Rohingyar nojuwan ókkole Arkanor bútore tákiyóre larái cúru goijjé de yíanor uore onorá naras ói, hásor gorí, duccúni gorí, aijja 8, 9 bosór ethék gorár mazé accíla de yían hoto boro luksán óiye. Tóile onorá iín tara keén boniba, onorá Allar hañsé yó zuab diya foribó, koumor miyúntu yó zuab diya foribó. 1980 dulóti onorá ki nam bóle hoó, Tonlere fáñti yó golot goijjó, Rohingyare hótom goijjó. Nengare fáñti yó golot gorí Rohingyare hótom goijjó. Dunúwaye miliyóre Rohingyare hótom goijjé. Tó onorá bidecót dáiye goi, onorá cágirit ókkol bukot loi loi, bolot tolot loi loi, beggún niyoliyóre dece bidece dáiye goi. Dece bidecóttu zaiyóre Rohingyare dece embesi niyaniyóre címa sára zulúm gorí, ki nam bóle hoó, kemor mazé, Accahor kemot golaiyé, Poktu kemot golaiyé, Copru kemot golaiyé, uggúa kemottú onorá, ki nam bóle hoó, uggúa kemottú uggúa manúic góror mazé loi zai di no faro. Beggúne dase thaimor mazé ki goijjó, enkalab laibó, enkalab laibó. Nengari loiyóre Rohingya koumor siyasot nuaibó, baáttu abas íba dila. Enkalab zeto 9 October 2016 mazé Abu Ammar Jununi sábe cúru gorí diyé, onorá íbare ethék gorá cúru goijjó. Onorá zodi ethék no goittá, yar age yó onorá borbad diyó Rohingya koumore. E 9 bosór tó onorá Rohingya koumore borbad diyó. Aijja zero point ottú no maittá. Hí uggúare zodi ethék no goittá, etodine Rohingya koumor hók aái zaitó goi. Mog Borma marare, Rohingyar fuainor marare bordac gorí no fari, tebil mitin boiyóre Rohingya koumore etodine mani, beggúnore repatriation gorí, wapes gorí, Arkanor mazé zar zar cántit ete tákito. Onorá zoriya no fare de. Iín onoráttu Allaré zuab diya foribó. Ei murubbi ókkol onoráttu. Aziya Allar oli Abu Ammar Jununi sábe Arkanor bútottu dak diyé. Aiyó añára mastor Nur Salam sáb, aiyó daktor Yunus sáb, onorár sit onorá lowái, añí onoráre dibollá toiyar así. Eén hoi hoi onoráre dawot di diya asé. Mohor dawot ín no, kobul no goró onorá. Zeddúr faro eddúr Bangla midiya loi, Bangladecór sorkar loi, baáror fecár loi, zeddúr zulum gorá foré Rohingyar nojuwanoré, hédun goijjó onorá ethék. Aijjó foijjonto gorór. Mohor 9 October 2016 mazé, ze tarikor mazé larái cúru goijjé, hé tarikor mazé zodi onorá bol dita, aziya abba homomma 50,000, 60,000 Rohingyar nojuwan Arkanor mazé larái goittó, kaferor mukabalat. Aijja Mongdu, Buzidong, Rasidong, iín beggún Rohingyar átot óito. Onorá zine zedún ethék goijjó, iín zodi aziya onorá beggún miliyóre, onorá zodi uggúa ettefak adde ettehad óiyore, onorá zodi Nengari fati boniyóre, ki nam bóle hoó, onorá zodi, ki nam bóle, Tonglere fatire zodi background loi sáñt dita fori, aijja Rohingya koume hók, Rohingya koum faitó. Aijja Rohingya koum fanit no moittó. Aijja Rohingya koumore dase kuñir ókkol uda hoñrer, cúor ókkol uda hoñrer. Tempo dibe saf gorí furai giyói Rohingya koumor. Miccari banai félaiyó. Inor tara keén óiba de, onorá óiba de. Onorá barbar ki hoó? Hoó de folana 9 October or zoriya Rohingya farai aiccé. 9 October or zoriya kiyólla Rohingya farai aitó bái? 94 lóti ki nam bóle hoó, aziya foijjonto, 31 bosór foijjonto uggúa manúic de asé ki nam bóle hoó, baáre niyóille uggúa gura fua, 5 bosóijja fua niyóille dé íba Arkanor mazé góli no fare. Íbar tara keén añára daktor Muhammod Yunus noó niki? Íbar tara keén de asé embassy dóra bái de añárar MP Cói Mog noó niki? Íbar tara keén de asé añárar ki nam bóle hoó, fitina fosad lagai diyé de añárar de asé mastor Nur Salam noó niki? Zeddúgune activist buli hoiyóre attack gorér, kintu beggún daktor Yunus adde mastor Nur Salam, añárar MP Cói Mog cágirid, e tinnúa murubbi cágirid to. Onorá de asé ki buliyóre Rohingya koumore ze e hálotor mazé foóñsai diyó de. Ek torofiya Rohingya nojuwan ókkol Arkanor mazé larái gorí zadde, Allar rosíre dóriyóre. E dun ek dáhottí Bormar ducconi gorér, ar ek dáhottí Mog bagi ducconi gorér, ar ek dáhottí onorá ducconi gorér, ar ek dáhottí jiran dece ducconi gorér. Edún ducconi gorí baade aijja TV táikke de yíanor uore onora báfi só na, Allah tarár fúañti Rohingyar nojuwan ókkolor fúañti razi asé de yían, Allaye kobul goijjé de yían, onora nizor fásala nize loó na. Aijja zodi onora zedún baáre Rohingyare borbad diyóre baár decót dáiye goi, baár decót dáiyore Rohingyar namor mazé onora NGO kúli kúli Rohingyar namor mazé organization banai banai Rohingyalla ham gorér ódin beggún miliyóre zodi aijja rosi ekkán dhoitta decór bútore thonle goródde ítara lóuda ki nam bore hoó, zendilla Moke goijjé, Mok bagi, Mok bagittú larái gorér siyasotor party asé. Onora ki nam bore hoó, larái gorér Rohingya koume, siyasotor party Rohingya koumor larái gorédde híinore attack gorér. E mozulum híin elóm no foré, añára Rohingya koume elóm fori no fari. Ótoto onora foittó no de. Yar age headmaster accíl, yar age ki nam bore hoó, engineer accíl, yar age daktor accíl, beggúne fonná fori faijje. Onora foittó no de, onora goijjó de híin beggún borbad. Rohingya koumore Mok Bormar dalal boni onora hótom goijjó de. Hótom goríyore onora thonlere yó fúrai diyó. Onora laine ke appu híin beggún bile bile fuainnore de asé. Rohingyar nojuwan ókkole ARSA golaiyó, RAF golaiyó, ode golaiyó, ede golaiyó. Híin fili fili beggún dháiye goi. E añárar nojuwan ókkol rasta rasta kissú sur boni giyói, kissú dahait boni giyói, kissú Rocca salar, kissú sóori gorér, kissú Malaysia dháiye goi, kissú Pakistan dháiye goi. Ki goríbo besarar nojuwan ókkol? Onora de ki nam bore Bangladec tákiyore búk gorí zaiyore dola uggúa mariyore ar Bangladec dáiba. Endilla goríyore larái goríyore de asé koumore borbad diyó. Óda ótte MP ókkole de asé ki nam bore hoó, tin hoitta future gosái diyore de asé white card dóra bái, ki nam bore hoó, bút diya báiyore héçe borbad diyó. Ein no niki? Añára hodún amam manúic, public manúic. Añára zin suke dikkí, ín onoráre hoidde. Uggúa thaggúa boinné, abbe naic gorí féler farare, dak loli óite, kurar thiyo thiañ lo, moris besar thiyo thiañ lo, dargúa besar thiyo thiañ lo. Mokottú era zulum goijjé, Bormattú era zulum goijjé. Endilla de asé ki nam bore hoó, oinno decór mazé tel uçé, Rohingya koumor tel de asé ki nam bore hoó, Arkanor mazé halisa no niki? Íbar tel no niki? Tel íbar uda hábai diyó de no ni? Borma loiyóre de asé ki nam bore hoó, Bormar de asé sorkar loi, military sorkar loi miliyóre halisar guda beggún singora baiyó, singora baiyóre de asé e háitta háiyo, ya onora hái faijjó né? Ó de Rohingyar dolo borbad diyó de no ni? Rohingyar publice onoráre modot no goré de hara asé? Añárar MP Suemore modot no goré, Mastor Nurus Salam sábore modot no goré, Daktor Yunus sábore modot no goré, modot gorí baade duniyaiye yó sanda diyé onoráre Rohingyar hók loibolla. Lekin beggún onora duha diyó, Rohingyare diyó, duniyare diyó, NGO re diyó, beggúnore duha diyó. To lekin thaim uba aibó hámaha, no mori honikka no faribá. Hoboror mazé ki hál óibo onora saiyó. Aijjó thaim asé, aijjó ottó asé, tura mura, onora tinnúa murubbi zin asó, onora cágirid, onora tabbe zin asé, inore onora cúndor gorí beggúnore kupon gorí 20,000 fati no banai, uggúa fatir mazé aiyóre, ki nam bore, self defense olla uda ham goró. Duniyar kanun loi, Kuran hádisor kanun loi, ki nam bore, larái goríbolla Rohingya koumottú hók boinné, hók yián Abu Ammar Jununi sábe adai goródde, híbar nojuwan loiyóre, Arkanor fuain loiyóre. Onorar zedún nengeri goijjó beggún golot, onorar zedún gigí de thaimor mazé thonlere goijjó beggún golot. Mosjidot tala mara baiyó onora, fara borbad diya baiyó onora, document borbad diya baiyó onora. Baár decót niyóilla goi manúic ar íba Bangladec aiccé ar wapes goli no fare, onora tara kembe. Sáhan hároi giyói duniyar agamata Rohingya. Te etolla báiyain ókkol, ín furan hotá, onora main no goijjó, mui hono aziya tarare attack ondilla goró modde no, tara zin goijjé ín hó modde. Tara zin goijjé ín, eçé ello de misá hotá nai. Fonná foitto no de. Lazem onora zoriya fonná fori no fare. Age to fonná fori faijjí. Tin hoitta futu accíl de thaimot honnúa zai no fare kolejor mazé, honnúa zai no fare daktorir mazé, honnúa zai no fare fulicor mazé, honnúa zai no fare militarir mazé. Beggún zai faijjí. Rohingyar hóbor uda de asé, ki nam bore hoó, Rengunottú, rediyuttú mo hotábattára hoitó de no ni, Rohingya zoban loi. Ín beggúnore borbad diyó de tara keén onora be. Onora hosúr, hosúr ói baade aijjó hosúr goródde. Ín Allare zuab diya foribó, Rohingya koumore zuab diya foribó, mohor uán no, no mori no tákiba. Hámaha mora foribó de yián guarantee asé. Aijjó thaim asé, onorá tabbi ókkol ziín asé, onorá cágirit ókkol ziín asé, iín loiyóre onorá de asé ki nam gorí hoó, beggún fúfong gorí ham gorí zo. Zendila uggúa gura fua, macállah, tabarakallah, mastor Sodullah búre hoó. UN Assembly-r mazé foóila bar Rohingya koumor bútottu 82-or boirokor mazé foóila bar, 82 bosóror mazé Rohingya koumolla abas tuillé de Rohingyar fua. Onorá faijjó né? Zobana honnót faredde? Ibát faredde. Yá hítar uda tuáñra, onorá de asé, bout dóilla, bout dóilla, paunti lagor hoódde endilla fúna zar. Zeto zulum bec ói giyói, Arkanor bútore honó góror mazé lori táito no der, honó góror mazé doo táito no der, honó uggúa hoicca fua táito no der, ekkán motorsáikel soli no fare lifile, uggúa mobail fún faileyó lifile, onorá ki nam gorí hoó, 2013, 2012 baade eriya, 2012 lóti 2015 foijjonto e Arkanor mazé mamala ibá soilliya. Honikiyóre cúndor gorí biya óito no der, motorsáikel solaito no der, lifile, hál goitto no der, hali zaki dóli filer, zedún doulot asé iín, iín luwa cúru goijjé. Ere Rohingya tabbi ókkol tuli diyé Borma sorkare. Baade engori zulum goitte, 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 akérir mazé Rohingyare ekkuwa de asé embassy mazé aniyóre, tuáñrattú embassy dóra foribó. Zeto embassy no dórer, e zuni céc cúru gorí diyé. Te maincóre zo zulum bicí gorér, ar bordac gorí no fari. Ei 9 October 2016 mazé Allar oli Abu Ammar Jununi sábe e Mondur Hawar bilot thana cúm mariyóre Rohingyar nojuwan ókkolor átor mazé lori cúra tuli diyé. Lori cúra tuli diyé aijja 2025 foijjonto aijja ei Rohingyar nojuwan iín Arkanor bútore Rohingya koumor hókolla de raitolla zeduggún larái gorér, zeduggún zan der, zeduggún jahannamot filer, iínore zedún attack gorér, ódode Rohingyare 1982 lóti 2015 foijjonto zedún tabbiyat de Mog Borma loi tabbiyat de dalali gorí Rohingyare hótom goijjé, ítara beggúne miliyóre ar bad asé Rohingyar nojuwan ókkol, ítarar fuain, ítarar faijja, ítarar ki nam gorí egana guccí nojuwan ókkole e Borma loiyóre larái gorédde yíanor mazé mecine ói razi no óiyore attack gora cúru goijjé 2016 lóti. Añárar murubbi MP Suleman sábe nize bade hoiyé, ARSA-re attack gorédde. Beggúne ARSA-re attack goijjé. Aijjó foijjonto gorér. Mohor ze ARSA ye aijja onorá só, 100-or mazé 70% lóti añára Mondu Buidongor mazé, incállah, Rohingyar fokké ham de asé óiye de dahá zar. Baki 30% asé de. Sairó dahotte hánar laicen bon gorí diyé. Uottú pelinle marer. Miçittú Rohingyar nojuwane marer. Aijjó foijjonto e 2082 lóti, ki nam gorí hoó, 1982 lóti 2015 foijjonto Rohingyalla ham gorí gorí hoi, ki nam gorí hoó, tin hoikka fututtú embassy taini baade, zar zar boitta tete beggún dhaiyé goi, Rohingyare, Rohingyar pesul ókkolore eri diyóre Arkanor bútottu, kiyó Amerika giyé goi, kiyó Arobi decót giyé goi, kiyó Malaysia giyé goi, duniyar agamata giyé goi. Héntu táki, ki nam gorí hoó, Rohingyar nojuwan ókkolore attack gorédde yíano faa zar. Ó murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, tará hoódde duniya loi hotá hoiyóre Rohingya koumor hók loiyum. Honódin ói no fare. Honódin ói no fare, pressure di faribá. Bormare pressure di faribá. Mogore pressure di faribá. Hók loi no faribá. Hók yían hontú loibo de? Hók yían hone dibo de? En hoilé yían ódde ki nam gorí hoó, Bormattú luwa foribó de. Hók yían Bormaye di fare de, right yían. Bormaye hoi fare. Rohingyar hók Bormattú diya foribó de. Bormar bisar gorí faribá de onorá. Mor hók dite Bormattú diya foribó. Min Aung Hlaing sorkarottú diya foribó. Yían mani raikkó. Toi hétolla gorí Min Aung Hlaing sorkare hók no de de hétolla Rohingyar nojuwan ókkolottu mara foredde. Mareró, moreró, jahannamot filer. Aijja héndilla hók loibolla goríyore, héndilla goríyore, nojuwan ókkol faáror mazé táki zukore hábai, fukore hábaiyóre ham goródde híinore aijjó foijjonto onora 82 lóti 2015 foijjonto koumore holla haçi diyó de, murubbi ókkol, elómdar ókkol, ektivist ókkol. Aijjó foijjonto onora de asé, Rohingyar de asé, difayi nojuwan ókkolore etek goródde fazar. Bála ói zagói. Bála ói zagói. Allah uggúa asé. Zar zar fásala tete lo. Mastor Nurul Salam sábe ki goijjé? Daktor Yunus sábe ki goijjé? Añárar MP Suimon sábe ki goijjé? E tinnó murubbiye hoddúr goijjé, hoddúr no goré. Onora lela goille fissá zaiyóre, onora beggún lob faiba.